سيدنا على مدني وجدنا شيخ مولانا محمد على بنجي وخصوصا له شهبا كشف العنوان اسمه بنجي وسيدي وخصوصا له شيخنا محمد وسام الزيني العبد الغني عبد الله خصوصا الأقوى خصوصا الناس بالحول الشيخ كما شاء ودن منجل أن الله تخشى الشيخ محمد على الفاتحة ونوحي مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. Artinya aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih ia dari segala hambanya, akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai wali Allah atau kekasih Allah. Wa khassasahu bihamli asrihi wa jadabahu minhu ilahi bisabibil inayah. Artinya menentukan ia akan dia untuk membawakan segala rahasianya dan lagi ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa asyhadu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min ashabi rabbaniyah. Dan artinya dan aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahawa ia mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan hadiah oleh para nabi Allah dan segala wali Allah dari segala bangsa yang daripada rahasia yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimil bahiyati saniyah. Artinya dan ia telah menolongi kami untuk mengikuti jalan sama mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahu Muhammad bin dhahri abihi suri. Artinya dan aku memohonkan rahmat Allah dan salamnya atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir yang itu Nabi Adam alaihissalam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in fis sabilin nur. Artinya dan atas segala keluarga dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang sangat terang. Amma ba'du, kemudian daripada itu maka ini adalah sebahagian daripada manakib atau riwayat daripada ulama min awliya, daripada keturunan daripada jaddina wa maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yaitu adalah Tuanku Haji Syekh Muhammad Syarwani Abdan atau yang sering kita sebut dengan Guru Bangil. Mudah-mudahan Allah Ta'ala dengan kita membaca manaqib daripada beliau, Allah Ta'ala senantiasa menurunkan rahmat yang banyak lawan kita seberataan dan mengampuni segala dosa-dosa kita seberataan dan meridai segala gawian kita, segala perbuatan kita. Dan mudah-mudahan lagi dengan berkat kita membaca manaqib beliau, kita menghauli beliau yang mana beliau itu kita yakin adalah min awliyaillah dan beliau juga ulama yang sangat alim lagi faqih, disebut dengan alimul allamah. Mudahan dekat beliau Allah Ta'ala membersihkan hati-hati kita daripada sifat-sifat mazmumah, artinya sifat-sifat penyakit kita di dalam hati. Ulama di zaman bahari itu kebanyakan dari mereka itu tampillah apa adanya dengan penampilan yang sangat sederhana. Kenapa? Karena beliau yang wali-wali bahari itu, yang alim-alim bahari itu, beliau lebih mengutamakan pakaian hati
membersihkan segala penyakit-penyakit yang ada di dalam hati kita. Itulah yang berdahulu dihiasi sidin oleh para alim ulama, wali-wali baharin itu. Kenapa? Karena kalau kita ini banyak ibadah kita, banyak amaliyah kita, apabila di hati kita masih ada rasa hasad, ada rasa iri dengki di hati kita kepada sesama muslim, habis segala amal ibadah kita tuh habis. Itulah kenapa jadi orang baharin itu lebih mengutamakan daripada ilmu batin, daripada ilmu usuluddin. Makanya kita disuruh diwajibkan mengaji ilmu daripada ilmu tauhid, ilmu usuluddin, supaya kita tahu bahwa Allah Ta'ala yang berilmu, kita kada. Namun kita kada mengetahui itu, lalu karena di hati kita ini kita merasa baik pada yang lain, maka tiap-tiap kita merasa diri kita lebih baik daripada orang lain, maka itu secara kada langsung kita itu sama lawan yang namanya iblis. Iblis itu dilaknat Tuhan, diasingkan Tuhan, diusir Tuhan dari syurga. Kenapa? Karena ini ada rasa lebih bagus, lebih baik daripada orang lain. Lalu dihinakan Tuhan. Nah, jadi tujuan kita salah satunya kita beramaliyah, termasuk kita membaca manaqib daripada awli Allah, yang mana beliau itu kita yakin itu beliau alim, beliau itu wali, dan beliau itu mempunyai hati yang bersih. Mudah-mudahan hati kita juga bersih, sabarataan. Mudah-mudahan hati kita penuh dengan kasih sayang, penuh dengan mahabbah kepada Allah Ta'ala, kepada Rasulullah, kepada ahlul baitin Nabi sabarataan. Dan mudah-mudahan juga hati kita ini selalu dijagakan Tuhan, dijagakan Allah Ta'ala daripada sangka yang kada baik. Karena sangat berbahaya apabila di hati kita ada sangka-sangka tidak baik kepada sesama kita, sesama muslim, maka kita akan mendapatkan su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Itulah yang penting. Nah, Al-Alimul Allamah Al-Aribillah Syekh Muhammad Syarwani bin Haji Abdan bin Yusuf bin Ahmad bin Saleh bin Tahir bin Syamsuddin bin Sa'idah binti Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu anhum. Beliau keturunan ke-8 daripada Datuk Kalampayan. Tapi keilmuan beliau luar biasa, karena beliau ini adalah mulai lagi halus ilmu aja, ilmu amal. Dan yang mendidik sidin siapa? Yaitu paman sidin siapa? Syekh Kashful Anwar Kampung Melayu, Kashful Anwar Kampung Melayu. Itu adalah Marina Sidin, itu yang mendidik sidin. Nah, yang mendidik wali, maka didikan yang dididik tadi menjadi wali juga. Dan ibunya guru bangil bernama Al-Hajjah Ulik. Ulik ini gelaran aja ngaran sidin, dan mama sidin ini, nama sidin itu Halimatus Sa'diyah, ngaran daripada mamanya guru bangil. Di gelar Ulik itu karena sidin ini ya kita tuh baik rupa sidin, cantik, lalu molek jawan. Lalu orang kampung ini kan kadang-kadang kesalahan ya molek tersampat ulik. Nah, itu. Dan mama sidin ini orang kampung Melayu, masanya kali khilaf Abah Sidin orang Tolok Selong gua bangil. Makanya rumah sidin ada di kampung Melayu, ada di Tok Selong ada juga gua bangil.
Nah, ibunya bernama Al-Hajjah Ulik bin Al-Hajj Abdul Ghani bin Al-Hajj Abdul Rahim bin Al-Hajj Abu Su'ud bin Al-Syekh Badruddin bin Syekh Kamaluddin radhiyallahu anhum. Sebelum hijrah ke Bangil, Al-Alimul Allamah Syekh Muhammad Syarwani Abdan pada masa mudanya sebagaimana lazimnya anak-anak mutaqwa lainnya pernah mengganyam pendidikan dasar agama di pesantren Darussalam. Nah, waktu itu Darussalam di bawah asuhan paman beliau sendiri yaitu Al-Alimul Allamah Tuan Guru Haji Kashful Anwar bin Haji Ismail. Selain belajar di madrasah Darussalam, beliau juga menyempatkan diri belajar dan berguru kepada beberapa ulama terkenal di masa itu. Pada usia yang relatif muda setelah menamatkan pendidikan di madrasah Darussalam, beliau meninggalkan kota kelahirannya menuju tanah suci Makkah di bawah bimbingan dan pengawasan langsung dari pamannya Al-Alimul Allamah Tuan Guru Haji Kashful Anwar, dan beliau menakuni dan memperdalam ilmu-ilmu agama di tanah suci. Selama di Makkah beliau belajar dan berguru pada beberapa ulama terkenal di kala itu, di antaranya Syekh Syed Amin Al-Qutbi, Syekh Syed Ali bin Abbas Al-Maliki, Syekh Umar Hamdan Al-Mahusi, Syekh Muhammad Arabi, Syekh Hasan Al-Mashaf, Syekh Abdullah Al-Banjari, Syekh Saifullah Ad-Daristani, Syekh Syafi Al-Qadahi, Syekh Sulaiman Ambun, Syekh Ahyad, dan Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari. Beliau menimba berbagai ilmu agama selama kurang lebih 10 tahun di tanah suci Mekah kepada guru-guru yang sudah tidak diragukan lagi wawasan ilmu agamanya tanpa mengenal lelah. Nah, jadi beliau cocok aja beliau menjadi orang yang alimul alamah karena memang lagi anum lagi kekanakan sampai sidin tuha sidin mengaji juga. Jadi al ilmu bita'allum juga tah. Kada al ilmu bin nasab ada. Kalau kita bin nasab kayak apa bagus, tapi kalau kita kada belajar mengaji tetap kita kada ada berilmu juga. Jadi al ilmu bita'allum juga. Dan orang menuntut ilmu ini uyuh ilmu ini, tapi hasilnya luar biasa. Nah, ini anak-anak kita tuh jangan sampai kada sekolah agama. Anak-anak kita kada sekolah agama, siapa karena yang mengirimi kita Fatihah? Siapa karena mengirimi kita karena apa? Kita di kuburan karena mengajarkan kita kada kalau hak orang lain yang kita harapkan anak-anak kita juga membacakan Al-Quran, menghadiahi setiap malam. Itulah kenapa kita niat daripada niat kawin di antaranya supaya dapat anak. Lalu anak ini dididik menjadi orang yang saleh. Lalu karenanya kawa menyambungi amalan kita, kawa menyambungi salawat kita, kawa menyambungi daripada ibadah kita tadi. Itu karena termasuk daripada amal yang kita ini kada putus, yang selalu bersambung walaupun sudah meninggal dunia. Nah, mudahan kita anak-anak kita nih seberataan jadi anak yang saleh dan salihah. Jangan sampai kita bisa anak kada tahu agama. Nah, kasihan apalagi kita di zaman wah ini. Namun di zaman kita menamuni yang alim-alim bahari menamuni, nah, yang alim-alim yang wali-wali kita menamuni, ya Allah lah. Nah, anak cucu kita Bang, itulah yang kadang-kadang kita tulah merasa sedih lah yang kayak apa kan anak cucu kita. Adakah yang mendidiknya? Adakah karena yang melajarinya tuh adakah? Itulah yang patut kita sedihkan. Makanya kita dan pulau wayah ini dan pulau masih banyak lagi alim-alim ulamanya, jangan sampai kita meninggalkan daripada majelis-majelis ilmu. Kenapa? Apalagi kita yang sudah tua-tuhani lah, yang sudah tua-tuhani tapi kau lagi sembahyang sunat, palingan sembahyang wajib, sembahyang sunat tapi ada tapi kau lagi. Jadi kita cari yang amalan yang mudah tapi pahalanya ganal. Di antaranya adalah menuntut ilmu.
menuntut ilmu agama di majelis-majelis ilmu, karena luar biasa itu keutamaannya. Kita hadir majelis ilmu lebih afdal daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Itu amalan yang paling dikatujui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu menuntut ilmu. Makanya para alim ulama seperti Guru Bangil ini, beliau sangat mengutamakan ilmu. Itu juga yang di bawahnya. Nah, Guru Bangil. Nah, Guru Bangil ini termasuk daripada zuriat Datuk Kalampayan yang ke-8. Dan beliau ini seangkatan lawan Tuan Guru Haji Marzuki, kai daripada ayah Kubah Pomelayu, ayah Gubernur Kubah. Nah, dan kai sidin itu seangkatan bahari kita sidin. Nah. Dan beliau ini waktu menuntut ilmu ke Mekah itu sidin berdua lawan sepupu sidin yang bernama Tuan Guru Haji Sya'arani Arif Kampung Melayu, sama-sama keponakan Tuan Guru Kashpol tadi. Waktu mengaji itulah ke Mekah, maka keduanya ini dilihat sangat cerdas, sangat ibarat manu ilmu itu cepat hafalan, sehingga waktu hendak balik ke kampung, berdua alim ulama tadi yang Guru Sya'arani lawan Guru Bangil tadi hendak balik, menurut riwayat itu cerita orang di sana di Kampung Melayu disambut oleh 40 seniman hadrah bahari. Nah, itu adalah salah satu keutamaan daripada ilmu. Karena kalau kita kada ilmu, kita hidup tersalah terus kita lawan Allah Ta'ala, karena kita kada ada ilmunya lah. Kita beramal ibadah kada ada ilmunya, ditolak Tuhan. Berwudu aja ada ilmunya, sembahyang ada ilmunya. Jangan sampai kita sembahyang yang sampai kada ada ilmunya. Harus berilmu. Setelah sekitar sekian lama bermukim di tanah suci Makkah, mengajar dan selalu bergelimang lautan ilmu, maka atas izin dan restu gurunya, kembalilah ia ke kampung halaman untuk mengembangkan ilmu pengetahuan yang telah dia pelajari, dan ia ambil dari guru-gurunya tersebut di kota suci Makkah. Nah, jadi sidin bulik mengaji, bulik itu sidin kada sidin yang bulik, tapi sidin disuruh oleh guru sidin. Bulik artinya sudah cukup aja mendanang kaya bahari kisah Datuk Kalampayan mengaji lawan Syekh Saman Al-Madani, hendak mengaji ilmu batin nih Datuk lawan Syekh Saman Al-Madani. Jadi wajah Syekh Saman Al-Madani karena dulu malam berikutnya datang lagi Datuk, kayak apa Syekh, artinya ulun hendak mengaji, artinya diterima sidin aku aja sidin hadapi wani juga, karena yang mendatangi wali kutub sidin. Ini Datuk Kalampayan tuh sebelum tulak ke Makkah tasin sudah alim wali, sudah mau mengang kitab tuh sudah sidin. Dan Datuk ini menjadi imam dari segala murid-murid Syekh Saman Al-Madani. Ini cukup aja doyat sidin kayak Guru Bangil marisi ilmu pada Tuan sidin, karena ada di atasnya keturunan yang saleh. Orang yang ada keturunan saleh di atasnya seperti Datuk Kalampayan, kita yang di bawah-bawah ini mengaji itu tenyaman pada yang kada, artinya ibarat kita menabuk luang sumur itu, ibarat menabuk sumur itu di tengah di higa laut, artinya lambah di langsung berbanyu. Itu karena kita sudah dapat doa daripada Tuhan, tinggal niatnya aja lagi mau atau kadanya. Mudahan anak kita lah, mudahan seberataan anak kita nih mau menuntut ilmu. Untuk ilmu ini kita kada janji hendak supaya hendak mengajar di sekolahan atau hendak bermajelis, jangan juga.
Kita menuntut ilmu itu ikhlas semata-mata kita mengejar surah Allah Ta'ala, mengejar surah Rasulullah, dan untuk diri kita juga supaya kita tahu kita ini apa yang ada tersalah di diri kita ini, di hati kita ini apa ada. Nah itulah kita jadi disuruh menuntut ilmu untuk menghilangkan kejahilan kita. Pada tahun 1946 miladiah, Guru Bangil sekeluarga berhijrah ke kota Bangil, Jatim, dan menetap di sana sampai akhir umurnya. Sidin ke Bangil karena Sidin waktu itu disuruh jadi qadi di Martapura Bahari. Calon dua ikung itu Syekh Tuan Guru Haji Sidin Qadri dan Guru Bangil, tapi Guru Bangil kada mau Sidin, kada mau Sidin, kada mau, kada hendak. Lalu Sidin tulak ke Bangil. Tulak ke Bangil, Sidin menetap di sana sampai Sidin meninggal. Dan Sidin selama di Bangil tuh kada daya ya kita tuh iklan apa misalnya kalau hendak mengaji datangi ya ada, karena seberatan alim ulama itu khumul seberataannya, dan Gubang ini termasuk ulama yang khumul, menyembunyikan akan kelebihan. Sidin menyembunyikan daripada kelebihan. Sudah seorang alim ganal sing kada mau Sidin, sampai ada apa dibuka oleh, kalau ulun kada khilaf, oleh Kiai Hamid Pasuruan, yang mana tatkala waktu itu ada ulama, beberapa ekor ulama datang kepada Kiai Hamid hendak minta pecahkan masalah. Jadi ujar Kiai Hamid, ikam datanginya di Bangil ada itu namanya Guru Syarwani Abdan, datangnya ke sana ulama tadi, masing-masing hendak minta jawaban daripada masalah-masalah mereka itu. Tatkala sampai ke rumah Guru Bangil, Guru Bangil itu sudah siap di hadapan Sidin, kitab sudah siap, dan kitab-kitab itu isinya jawaban daripada masalah yang hendak ditakunkan oleh ulama-ulama tadi. Nah, disitulah diakui oleh para alim ulama, para habaib, bahwa Guru Bangil ini memang alim, al-alimul alamah, nasang alim gandal. Ini orang alim ini, dan banyak mana yang mengakui daripada alim ulama akan kealiman Guru Bangil. Di antaranya adalah Tuan dapat Kiai Hamid, kemudian Guru Kashpol. Sidin mengakui bahwa Sidin itu alim gandal. Ya, namun yang orang alim itu, yang mengakuin ini orang yang alim juga, namun kita yang kada alim ini, alim tahu saya perkataan alim itu jangan coba yang hebat itu yang orang alim juga nih, itu yang memadahkan alim Sidin. Nah itu yang bujuk-bujuk alim. Mudahan ya kita lah, mudahan bakal kita mengesahkan daripada riwayat Guru Bangil nih. Mudah-mudahan kita hati kita nih yang nyata dulu dibersihi Tuhan dari sifat-sifat yang kada bagus. Mudah-mudahan kita seberataan husnul khatimah yang penting itu. Sebab kita ini kada tahu kayak apa nanti penghabisan kita ini, kada tahu baguskah, kada tahu. Makanya kita selalu berdoa. Nah, salah satu peninggalan doa wasiat Guru Bangil yang diwasiatkan Sidin lawan Abah Goso Kumpul, dan diwasiatkan lawan kita juga seberataan di waktu majelis Sidin Bahari hari Minggu Duhul Bahari lah, yaitu Sidin banyak-banyak membaca doa Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. 6 buting kita minta taubat, minta keampunan, minta taufik, minta istiqamah dalam ibadah, dalam kebaikan, dan minta husnul khatimah. Banyak-banyaknya Sidin membaca doa itu, jangan sampai kada dibaca. Itu wasiat Guru Bangil dan Abah Guru Kumpul pulang mewasiati doa kita seberatan waktu beliau, waktu kita bahaya mengajian di Sekumpul bahaya kita. Dan Guru Bangil ini termasuk daripada
ahli dari dalam bidang ilmu apapun ahli sidin. Cuma orang bahari itu menyembunyikan, ada yang lebih tua lagi yang ta'andam ini pada mau menampakkan mbak sudah meninggal, yang ini hanya mau timbul itu bahari nang kayak itu tuan guru tuh bakodak yen bakodak bapoto aja kita nih. Bapoto itu orang bahari itu alim apa orang alim bahari itu pian bapoto tuh sesuai modelnya tuh kayak sesuai makam modelnya. Ada kayak kita ini anak di muka aja bapoto. Pada orang Tuhan dihiga, ada di belakang Tuhan kasihan. Sang di muka maka lawan bolang-bolang ulang. Nah itu banyak gitu. Kalau orang bahari ada orang bahari itu berpodok tuh berfoto tuh sesuai dengan makam. Misalnya anda tinggi kita ke muka sedikit, ini kita ke belakang sedikit. Orang bahari nang kayak itu. Nah itu salah satu contoh, memberikan contoh dalam kita supaya kita nih nang kayak itu juga. Dan juga kita nih jangan sampai pada menggawi daripada suruhan-suruhan yang dicontohkan oleh guru-guru kita bahari. Nah, di antaranya apa nah? Itu cinta kepada ahlul baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sampai kita terompat-ompat yang pada baik. Nah, mudah-mudahan Allah taala lah dengan berkat kita membaca manaqib daripada guru bangil, Allah taala ampuni segala dosa kita. Allah taala selalu memberikan rahmat yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan segala usaha kita seberataan dimudahkan, mudah-mudahan rezeki kita dimudahkan, mudah-mudahan segala penyakit kita zahir batin disembuhkan, dihilangkan daripada batin Allah taala, dan mudah-mudahan kita seberataan diberi husnul khatimah. Dan kita berdoa mudah-mudahan seberataan kita mendoakan guru kita Guru Husin, mudah-mudahan beliau diberikan keselamatan, diberikan kemudahan sehingga beliau datang dengan tulak selamat, datang dan selamat juga. Dan mudah-mudahan kita kena tulakan juga seberataan kayak Sayyidin juga. Amin amin. Ala hadiniha wa ala kulli ma nabi sallallahu alaihi al-Fatihah. Ya kana Allah. An'amta alaihim wa kita membaca qasidah dulu lah, ambil berkat tidak bisa di wipan ba'na anfa'na bi barakatihim wa hadina al-husna bi hurmatihim فانفعنا ببركتهم وهدينا الحسنى بحرمتهم وأنسنا في طريقتهم من الفتن مثل زين العابدين علي وابنه الباقي خير ولي والإمام الصادق الحفيد وعلي ذي العلا اليقين رب فانفعنا ببركتهم وهدينا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في
طريقتهم ومعافاة من الفتن أهل بيت المصطفى الطهر هم أمان الأرض فالذكر شبهوا بالأنجم الزهر مثل ما قد جاء في السنن ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن وسفين للنجاة إذا خفت من طوفان كل أذى فانجو فيها لا تكون كذا واعتصم بالله واستعيني ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد حاسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر واسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين ولا شيء من سيدنا شوال عبد وزنا عبد وسنا شيء إلا لوم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin ila yaumiddin. Allahumma ja'al wa asil wa hadi wa balligh wa taqabbal ma qara'na wa ma 'amilna وجدك ونبيك وإحسانك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله صاحب الشفاعة العظمى عند الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسير الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين العلماء والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا لروح سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الأعظم بكر المقدم محمد بن علي بعد رسوله وفرائهم وإلى روح الحبيب علي أم الفقيه والحبيب عبد الرحمن السقاف والحبيب أبي بكر السكران والحبيب عبد الله العيدروسي العدني والحبيب عمر محضر بكر بن سالم صاحب إناد والحبيب عمر بن عبد الرحمن الأبطس والشيخ علي بن عبد الله بارس والحبيب عبد الرحمن الجبري والحبيب عبد الله بن علوي والحبيب علي بن محمد بن حسين الحفزي وأهل تاريم وأهل سيما النساء والرجال خصوصا أهل الدرك سمي رسول الأولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأحوال الأشياء بيزيد البسطامي وقطب العلوم الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي وسيدنا البغدادي وسر السقاط والشيخ حبيب العجمي والشيخ حسن البصري والشيخ معروف القري يوسف الحمداني وسيدي أحمد الرفاعي وسيدي أحمد البدوي وسيدي إبراهيم الدسوقي وسيدي عمر الخلوتي وسيدي محمد الخلوتي وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ومولانا الشيخ محمد رشيد عبد الله البنجري وشيخ محمد كشف الأنور بن حجي إسماعيل وشيخ زين العلمي بن عبد الصمد وسيدي سيد محمد أمين قطبي المكي والشيخ محمد الشرباني عبد الباقر والشيخ السمن مولي والشيخ محمد مرتقي بن مصطفى والشيخ محمد زيني بن عبد الغني البنجري والشيخ محمد الشرواني الظهري والشيخ هادي بن مسلم وفرهم وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين والمسلمات
khususan liman anfaqu amwalahum wa jahadu anfusahum fi hadzal majlis rahmatika ya arhamar rahimin awsillahum asawil ilaihim Allahumma ij'alhu fida'an lahum minan nar hijaban lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa fikatan lahum minan nar wa najatan yang sabar ya rabbal alamin Allahumma saqqil midanahum bil hasanat wa sabbit aqdamahum bis sirat ya karim wa jama' ya Allah ruhahum ma'an nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam ya rabbi المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا اغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين والحمد لله تقبل الله منكم